Petang salam sejahtera, berita yang ditunggu-tunggu oleh rakyat Malaysia hari ini, keputusan rayuan Najib di Mahkamah Persekutuan, menang atau kalah, ikuti terus ulasan petang ini. 5 hakim di Mahkamah Persekutuan hari ini telah menyampaikan keputusan yang paling ditunggu-tunggu oleh seluruh rakyat Malaysia. Seluruh orang-orang pemerhati politik, penganalisis politik menunggu keputusan Mahkamah Persekutuan ini. Mahkamah Persekutuan hari ini dengan 5 hakim telah bersidang diketuai oleh Ketua Hakim Negara hari ini memutuskan bahwa rayuan Najib di Mahkamah Persekutuan ditolak sepenuhnya. Rayuan ini berkaitan dengan permohonan Najib untuk memberikan tambahan dalam bukti kes SRC internasional. Beritanya adalah Mahkamah Persekutuan telah menolak rayuan Najib ke muka bukti baru kes SRC. Ikuti terus supaya kita sama-sama dapat apa beritanya. Ketua Hakim Negara yaitu Tengku Maimun Tuan Ahmad dan 4 hakim tertinggi Malaysia yang lain menolak permohonan Najib secara sebulat suara untuk memperkenalkan bukti tambahan dalam rayuan rasuah kes SRC internasional 42 juta yang sudah dijatuhi hukuman 12 tahun penjara dan 210 juta denda kepada Najib Tun Razak. Panel 5 hakim Mahkamah Persekutuan dengan sebulat suara menolak rayuan bekas Perdana Menteri itu untuk mengemukakan bukti baru seperti maklumat perbankan keluarga bekas Gubernur Bank Negara Zeti Akhtar Aziz. Kemarin juga kita telah dapat satu laporan bahwa laporan daripada DPP mengatakan bahwa tidak relevan lagi mengambil kira laporan keuangan atau transaksi keuangan suami kepada Zeti Gubernur Bank bekas Gubernur Bank Negara Malaysia, kerana laporan tersebut mengatakan transaksi keuangan tersebut berlaku sebelum SRC ditumbuhkan lagi. Kita teruskan. Anggota panel tertinggi hari ini ialah Presiden Mahkamah Rayuan Rohana Yusuf, Hakim Besar Malaya Azhar Mohammed, Hakim Besar Sabah dan Sarawak Abang Iskandar Abang Hashim, dan Hakim Mahkamah Persekutuan Muhammad Zawawi Saleh. Najib yang telah merayu terhadap keputusan Mahkamah Rayuan pada 7 Disember tahun lepas yang menolak permohonan bekas Menteri Keuangan itu untuk mengemukakan bukti tambahan. Pada 8 Disember yang lepas, Mahkamah Rayuan menolak rayuan utamanya untuk membatalkan sabitan serta hukuman penjara 12 tahun dan denda RM210 juta berhubung kes rasuah SRC internasional. Hari ini keputusan rayuan Najib sah ditolak oleh Mahkamah Persekutuan untuk menambah ke muka bukti baru kes SRC. Walau bagaimanapun, satu lagi rayuan Najib sedang kita tunggu keputusannya adalah rayuan Najib untuk mendapatkan pembatalan ataupun pengampunan ataupun pelepasan daripada Mahkamah Persekutuan. Itu akan didengar tidak lama lagi. Walau bagaimanapun, satu lagi berita laporan gempar yang kita terima pada hari ini apabila pasukan pembelaan Najib telah mengemukakan permohonan untuk perbicaraan SRC internasional yang telah disabitkan bersalah untuk dibuka dan dibicarakan semula. Alasannya kononnya mereka mahu supaya hakim yang menjatuhkan hukuman kepada Najib di Mahkamah Tinggi ditukar kerana ada wujud konflik kepentingan. Pada pendapat anda sebelum kita berpisah, apakah Mahkamah Persekutuan akan membenarkan pembukaan semula kes itu ataupun pembicaraan semula kes itu? Sekiranya anda bersetuju, sila tinggalkan komen anda, dan anda juga berhak meninggalkan komen anda untuk isu permohonan Najib, rayuan Najib di Mahkamah Persekutuan. Pada pendapat anda, Najib akan bebas atau tidak? Itu dulu untuk kali ini. Malaysia kita punya, kita jaga sama-sama, cintai Malaysiaku. Kita jumpa lagi, bye-bye. Ada orang tweet saya nampak di dalam Twitter, ada mengatakan bahwa Najib Razak bakal akan terlepas. Dan ada juga isu yang paling hangat, keluarga Zeti semakin disebut-sebut dalam isu SRC dan 1MDB. Terus ikuti ulasan ini untuk mengetahui apa sebenarnya perkembangan terkini dalam perbicaraan Najib yang kononnya
Najib bakal akan terlepas. Wah, ini paling panas, paling hot. Pada pendapat kamu, adakah Najib akan berpotensi terlepas daripada hukuman 12 tahun penjara 210 juta denda itu? Iya, oke, kita teruskan. Apa ulasan tentang pagi ini? Ulasan kita pagi ini berkaitan dengan permohonan Najib dan pasukannya untuk membuat perbicaraan semula, mengulang semula perbicaraan untuk SRC internasional yang sebelum ini sudah Najib 2 kali kalah di Mahkamah Tinggi sekali, di Mahkamah Rayuan sekali, dan Najib kali kalah pula 4-0 di dalam hakim. Semua hakim secara sebulat suara telah bersetuju Najib bersalah. Tapi di dalam keputusan terkini, keputusan pasukan Najib, mereka mengatakan Najib akan membuat permohonan untuk perbicaraan semula karena menurut pasukan Najib berlaku satu kesalahan besar di dalam perbicaraan SRC tersebut, yang mana Hakim Mahkamah Tinggi yaitu Muhammad Nazlan adalah sepatutnya menarik diri di dalam kes tersebut karena mempunyai kepentingan, kata mereka. Dan selain daripada itu, tujuan perbicaraan semula itu dipohon juga adalah karena mereka berniat mau memasukkan bukti yang terbaru. Dan menurut kata-kata, cerita-cerita dalam laporan yang kita terima, apa sebenarnya bukti yang mereka mau masukkan adalah berkaitan dengan risit-risit dan transaksi-transaksi yang kononnya ada kaitan dengan keluarga Zeti Akhtar Aziz, yaitu bekas Gubernur Bank Negara Malaysia. Walau bagaimanapun, ada satu lagi berita yang baru juga dilaporkan sebentar tadi yang mengatakan bahwa semua transaksi yang berkaitan dengan keluarga Zeti, yaitu suaminya, suami bekas Gubernur Bank itu sebenarnya tidak relevan menurut peguam karena transaksi tersebut berlaku sebelum SRC ditubuhkan lagi. Jadi maksudnya transaksi itu sebenarnya tiada kaitan dengan SRC karena telah dibuat sebelum ada SRC. Jadi mana yang betul? Jadi sekarang sebelum kita berpisah, sila beritahukan kepada saya, kongsikan kepada saya, pada pendapat kamu, adakah pasukan Najib akan berjaya memohon diluluskankah oleh mahkamah perbicaraan semula SRC, kes SRC, karena antara alasan mereka mahu perbicaraan semula karena mereka katakan Hakim Mahkamah Tinggi yang menjatuhkan hukuman di Mahkamah Tinggi yaitu Muhammad Nazlan Ghazali, mereka mengatakan beliau berkepentingan. Malangnya pada pendapat saya, tidak perlulah diulang semula perbicaraan karena yang menjatuhkan hukuman bukan sekadar seorang yaitu Muhammad Nazlan sahaja, tetapi sehingga melibatkan Mahkamah Rayuan. 3 hakim panel Mahkamah Rayuan sebulat suara mengatakan Najib bersalah, dikekalkan bersalah. Bahkan Mahkamah Rayuan mengatakan satu kemaluan ataupun national embarrassment. So saya fikir tidak perlulah diulang semula. Tunggu saja keputusan perbicaraan daripada Mahkamah Persekutuan. Kalau Mahkamah Persekutuan nampak bahwa ada isu kesalahan keputusan, pasti mereka akan melepaskan. Tapi kalau memang tetap bersalah, nak buat apa lagi kan? Terima sajalah hukuman itu, bosku. Walau bagaimanapun kita ucapkan semoga maju jaya kepada Najib, bosku.